Mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen GBKP Cisalak, bage ka pe man bandu kerina warga GBKP i ja pe kam ringan. Salam sehat ras pe sukacita ibereken Tuhan man banta, jadi ulu gegehta lako banci sipakeken i bas kegiatan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami sebagai renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, mari lebe sipesikap dirinta, ukurta, kegeluhenta kerina. Lako banci reh kita ndahi Dibata i bas pertotonta, sipersada ukurta, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan. I bas minggu enda banci denga kami ikut muat bagin i bas pelaksanaen perpulungen jabu-jabu kami. Mari Tuhan, alu dem kiniteruken rukur kami enda kerina anak-anakndu. Pakeken Kam sarana dan prasarana si pakeken kami guna ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. Bereken gegeh kepentaren man kami kerina anak-anakndu, gelah i bas kami ngorati katandu, tuhu-tuhu banci iantusi kami ras ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami kerina anak-anakndu. Endam pertoton dingen pengarapen kami si ipeseh kami man bandu. Erkelangken Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amen. Kata Dibata si jadi renungenta i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Epesus pasal 4 ayat 13 seh ku bas ayat 15. Tapi adina sinen bahanta enda, ayat 15 agak gantung kalimatna mungkin kari akapndu, labo dalih banci siterusken ku bas ayat 16. Ntah pe ayat 16a saja. Bagenda kata Dibata, "Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandainta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je, alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papak alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus, Ia kap takal, janah ku Ia me kerina kula e irakut." Cibarendam kata Dibata si jadi bahan renungenta untuk perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Uga beritandu, pasti pengarapen kami, kai pe ras uga pe keberadaanta i bas paksa si genduari enda, si erbahanca kita megegeh emkapen erkite-kiteken si tandai Bapanta si dahi kita e, ras pe sieteh uga nanamna adi kita tetap erpengarapen ras erkiniteken man Tuhan, malem ateta. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, sada hal si ibereken man banta erpalasken kita merenungken kata enda, ibereken tema man banta emkapen, dewasa ras serta i bas Kristus. Kata dewasa, mungkin ya, adi sioge buku, ntah pe mungkin siidah secara langsung, lit piga-piga aspek si nuriken kerna kedewasan. Kalak si enggo dewasa e mungkin banci siidah, banci sigejapken, banci enda sierti uga kalak si dewasa ras uga ka kalak si bagi danak-danak. Sebab mungkin alu matanta jine kita ngenen, adi lit perubahan usia, perubahan fisik, dan lain-lain, enda enggo banci sikategoriken dewasa. E sada dampar. Tapi adina dari segi aspek biologisna, senina ras turang, enda ikataken dewasa itu ketika dia sudah akil balig. Bage ka pe adina mungkin sinen dari aspek hukum, dia dewasa dikatakan ketika sudah berumur 16 tahun ke atas ataupun yang sudah menikah. Bage ka pe adina i bas undang-undang perkawinan, si dewasa e ikataken jika itu yang laki-laki 19 tahun dan yang perempuan 16 tahun. Bage ka pe secara psikologi, orang dewasa itu, ntah pe usia dewasa enda nina, emkapen awal perkembangan ketika kita meninggalkan usia belasan tahun. Berarti dahndu melala nge enda i jenda siidah pengertian-pengertian dewasa, mungkin dari segi ilmu pengetahuan, i bas kita rusur ngoge ras si debanna. Tapi bicara kai pe si terjadi i jenda, erpalasken Kata Dibata si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabuta. Dewasa tidak hanya bisa dewasa hanya sebagian. Contoh kataken kami, enggo memang metua, enggo dewasa, tapi perbahanenna bagi anak-anak. E dahndu langa pas erpalasken kata enda. Dewasa si imaksudken Paulus i jenda adalah dewasa secara menyeluruh ia. E maka terdauhen senina ras turang, lako banci enda sigar-gari ras-ras ras sirenungken pe kerna kata enda. Mungkin siidah jenda lebe si pertama. Ketika Paulus menuliskan surat kepada jemaat di Epesus, ia sangana ipenjara i Roma. Engkai maka akapndu ia nulis surat man kalak Epesus? Dengan tujuan emkapen surat enda itulisna man perpulungen Epesus, gelahna min perpulungen si tading i bas Epesus enda betul-betul bertumbuh secara iman, bertumbuh kekelengenna, ras pe penandaina kerna Dibata e. Enda pe tentuna reh payona. Pengenalan jemaat itu akan Kristus semakin baik. E tujunna isuratken Paulus man perpulungen Epesus suratna enda. E maka kai kapndu harapenna nandangi perpulungen Epesus enda betul-betul dituangkenna enda, adi sioge i bas Epesus pasal 1 ayat 15 seh 17, erkiteken harapen e cukup mbelin kal i bas diri Paulus, e maka la ia erngadi-ngadi notoken kerna perpulungen e. Gelah perpulungen e ersada arih, mbelin kekelengenna, penandaina kerna Kristus e payo semakin baik di dalam kehidupan jemaat Epesus khususna. E maka i bas si enda, tentuna adina sinan i bas teks si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta senina ras turang. I jenda arahen-arahen praktis si ituriken Paulus. Salah sadana emkapen mengenai keselamaten. I ja keselamaten enda iwujudken i bas kegeluhen secara pribadi, i bas keluarga, i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Em perwujudan daripada keselamatan itu dinyatakan di dalam sikap kehidupan kalak si enggo tek man Kristus e. Jadi labo enda hanya, adi bas diriku enggo, jabuku lang, tak masalah. Adi jabuku enggo, perpulungen atena je, la kepeken banci bage. Keselamatan itu sifatnya bukan hanya untuk kita, tapi kerehen Yesus ku doni enda memberikan keselamatan kepada semua orang yang percaya akan Dia. Jadi uga maka kinitekenta semakin payo i lebe-lebe Dibata, gelah kinitekenta nandangi Kristus dan pengenalan kita akan Kristus itu semakin baik, endam ibabai kita arah Kata Dibata si jadi renungenta i bas PJJ-nta enda. Jadi nina i jenda, si pertama kal si ibutuhken, lako banci mengenal dengan baik akan Kristus sebagai Anak Allah itu adalah, si pertama i jenda ikataken Paulus emkapen, uga enda ersada kinitekenta ras penandainta kerna Anak Dibata e. Adi aku mungkin penandaiku bagenda, kam bage, adina kerina kita si pulung e misalna. Lit kita je 10 si pulung, tapi la enda ersada penandainta kerna Dibata, pasti akan terjadi kekacauan dan terjadi hal-hal yang tidak benar di hadapan Tuhan. E maka si pertama nina Paulus man jemaat Epesus adalah, kam kerina harus ersada penandaindu kerna Kristus Anak Dibata e. Uga biak-biakna, kai gunana man banta, uga kita adi tetap ncikep kekelengen Dibata si jadi ulu gegehta. Ras si debanna, sada penggejapenndu kerina. Engkai maka perlu kinirsadan nina Paulus? Erkite-kiteken situasi jemaat Epesus erbage-bage kal kecibalna, seri ras kita. La palah lebe bas perpulungen, bas keluarga e pe senina ras turang. Adi empat anakta, empat kang biak-biakna si man hadapenta. Labo lit ia si seri kal. Berbeda-beda enda carana berpikir, carana ngerana, sikap kegeluhenna, tentu membawa sifatnya masing-masing. Bage pe perpulungen si lit i bas Epesus enda, bage ka. Lit Jahudi, non-Jahudi, em lalap ipebelin masalah perbedaan. Adi perbedaan e me akapndu lalap ipebelin, berarti untuk mewujudkan kebersamaan itu susah. E maka nina Paulus, si utama sada pengenenndu, sada pemahamenndu, sada penggejapenndu ras penandaindu kerna Kristus Anak Dibata. Adi enggo sada pengenalenta, penandaita kerna Kristus Anak Dibata e, tentunya kita wujudkan dengan sikap hidup si uga. Nina Paulus i jenda, "Bagi kalak si dewasalah kam. Janah dungna seh kam kari ku bas tingkat kedewasan Kristus si serta e." Ini membutuhkan proses loh, labo gampang-gampang saja. Untuk menjadi dewasa enda pe, adina kita pe selaku anak-anak Dibata, secara tahapen-tahapen kedewasan enda lit kang bas kita. Baik itu secara biologisna, uga enda mulai kitik-kitik nari lit tahapen si bentasi kita kerina. Uga enda adi bas persekolahen pe lit kang ia, PAUD, TK, lit kerinana. E maka ku SD, SMP, SMA, ku perguruan tinggi lit kerinana. I bas gerejanta pe bage. Lit batita, lit balita, lit anak kecil, anak tanggung, remaja ras si debanna. Lit kerina. Artina, enda nuduhkensa bahwa setiap tahapen usia e tentunya dia ada di dunia yang berbeda. E maka adi enggo seh ku bas tingkat dewasa, berarti lit kang enda sada hal si ituduhken uga biak-biak kalak dewasa. Adina biak kalak dewasa nina jenda ntah pe kedewasaan yang penuh, i jenda tentuna icidahkenna biak-biak kengasupen nggeluh i bas erbage-bage situasi. Dia mampu. Dia bisa mengelola pikirannya, dia bisa mengelola hatina, ia banci ka mengelola perkataanna, erkiteken perbedaan-perbedaan si terjadi i bas kegeluhenna e. Ngasup ia enggo ngangkai alu payo. Lanai perbedaan e si erbahanca la turah kinitekenna, tapi justru arah perbedaan si lit i bas kegeluhenna, dia di situ bertumbuh pengenalannya akan Kristus lebih sempurna lagi. E maka ibabai, kalak si enggo dewasa kinitekenna, kegeluhenna, la banci lang dia mampu, mampu dalam segala situasi, mampu menghargai orang lain. Justru kalak si enggo dewasa i bas Kristus penandaina, ngasup ngaloken erbage-bage perbedaan yang ada. E maka nina Paulus erkiteken kerina perbedaan e irakut i bas sada kula. Pemahamen si enda harus lit bas kalak si dewasa. Jadi uga kitikna pe kalak, uga la ergunana pe kalak, dia adalah bagian daripada tubuh Kristus. Tidak ada membedakan antara yang hebat dan yang tidak hebat. Tapi sekecil apa dan sebesar apa pun dia, kalau itu ada dalam tubuh Kristus, saling melengkapi dan saling menyempurnaken kerina, seh maka payo penandai kerna Dibata alu payo. E maka, kalak si enggo dewasa enda tentuna ia lanai menolak perbedaan, tapi menerima perbedaan itu sebagai satu hal kekayaan di hadapan Tuhan. Janah kalak si dewasa lanai sikap geluhna bagi anak-anak. Uga kin anak-anak? Adi anak-anak gampang ijolah-joleken galumbang jaman, gampang dipengaruhi oleh ajaran-ajaran yang tidak benar. Tapi kalak dewasa tetap kinitekenna nandangi Tuhan, kai pe si terjadi. Tetap pendirian iman kepada Tuhan tidak bisa digoyahkan oleh tuntutan-tuntutan doni si ngerimrim kegeluhenna. Em kalak dewasa. E maka, erpalasken kata enda, adina betul-betul gereja enggo bertumbuh i tengah-tengah kegeluhenta, tentuna kalak si dewasa enda ndai enggo ndauh kal i bas ia biak anak-anak. E maka dahndu kita pe selaku warga GBKP, adi gerejanta bertumbuh, jemaatna pe kerina lanai bo bagi danak-danak perukurenna. Tapi betul-betul iman yang dewasa dan orang yang dewasa ngasup ngergaken kai saja pe, ngergaken si meriah e pe ngasup ia, ngergaken si la bagi ukur e pe ngasup ia. Kai pe si terjadi, orang dewasa bisa memanage kehidupannya dengan baik. E maka arahen tema enda tentuna kai gunana enda man banta kita kerina. Perpulungen ni Tuhan, kai gunana kita ngaloken kata enda? Yang pertama adalah Setiap jemaat harus berproses untuk bertumbuh dalam iman menuju kedewasaan iman. Dahndu kai pe si nanami kita genduari, la banci lang kita berproses menuju ku bas kegeluhen kiniteken si dewasa. Siapa yang tidak mau diproses, dia tidak akan bisa dewasa secara iman. Nggit kita iproses, tentunya kita akan sampai kepada tingkat kedewasaan iman. E maka si peduaken, kedewasaan kiniteken e, ntah pe kedewasaan iman, lit dampakna man kalak si deban. Kedewasaan kiniteken ngasup ngergaken perbedaan, ras pe tetap memegang teguh kebenaran ras menyataken kebenaran e i bas kekelengen. Em kalak si dewasa kinitekenna. E maka rikutken SDM pengurus nina erpalasken bahan PJJ-nta enda. Enda lit kaitenna ku bas sumber daya manusia pengurus i bas gereja. Maka hal-hal si penting kal ibutuhken i bas kedewasaan iman enda i bas organisasi gereja, e me kapen kita menganggap di dalam menjalankan tugas itu adalah, ini adalah pelayanan. Si banci kulakoken menurut talenta-talenta, karunia-karunia yang berbeda yang banyak ada di dalam tubuh Kristus yang ada di dalam gereja e. Enda la banci lang erbahanca penandai jelma si nterem, penandai ku penandaindu kerina, reh bayakna si tandai kerna Kristus e. Dan orang dewasa cara iman e me kap menghargai sikap-sikap setiap pengurus. Labo akapna ia si beluhna, labo akapna ia makana je makana banci terlakoken kerinana, tidak. Tapi dia bisa merekrut kebersamaan antar pengurus, seh maka i bas ndalanken tugasna i tengah-tengah gereja e, berdampak man kalak si deban bage pe man bana. E mungkin si banci sinen arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Erpalasken Kata Dibata si jadi renungenta i bas PJJ-nta enda, lit dua penungkunen i bas diskusinta, iogeken kami si pemena. Adi sikap pengurusta, sikap gerejanta, tentu melala bentuk dukungen si banci sicidahken nandangi kalak si terpilih jadi pengurus i bas gerejanta. Sehubungen ras si e, sada, rikutken ogenta kai nge si kataken dewasa ras serta i bas Kristus, erpalasken ogenta enda emkapen. Adi kalak si enggo dewasa ras serta i bas Kristus, lit je kengasupen i bas ia. Kengasupen si pertama lebe, ngasup ia ngergaken ras menempatken dirina i bas perbedaan-perbedaan si lit i je. La ia rayo-ayo, la ia pilih-pilih teman ras si debanna. Mampu menempatkan diri i bas kerina perbedaan. E maka selanjutna, teguh igelemna kebenaran e. Kai pe si terjadi, kebenaran itu mutlak harus dipegang ras pe iyakini ras idalanken. E maka si peteluken si idah i jenda, ngasup ia menyatakan kebenaran e alu kekelengen. Jadi dahndu lit nge benar nge ia, payo nge, tapi carana nehken se megati la teraloken kalak. Teknik penyampaiannya itu pun dia mengerti kepada siapa dia akan berikan, kepada siapa dia akan ajari, kepada siapa yang dia bimbing, bagaimana situasinya, bagaimana caranya. Em kalak si dewasa ras serta i bas Kristus. Si peduaken, kai nge dukungen si enggo sisehken nandangi pengurus-pengurus si lit i bas gerejanta? Dukungen si isehken kita emkapen, la banci lang i bas pengurus-pengurus si lit i bas gerejanta pe melala ka nge enda erbagena. Lit deba mulai dari awal bereken SK ia sebagai pengurus, seh berakhirnya pengurus pe lo dadapna dahin e. Lit deba tutus kin ia, lit deba sung reh sung lang, macam melala erbagena. Tapi sebagai dukungenta man kerina pengurus e, tetaplah kita berani menyatakan kebenaran e, gelah ula berlarut-larut. La man kapiten si la payo, tapi si la payo e perlu radu ras kita memberantas lako banci ipersingeti, seh maka menyataken si benar e pe, menyataken si payo e pe selaku pengurus e perlu kang ja ia ndalinkensa la payo, terjadi je silang pendapat erbahanca lanai ia siangkan, kita je harus menguatkan dan mendorong mereka. Dukunglah pengurus e gelah ngasup ia bagi kalak si dewasa ndai. Dukunglah pengurus e kerina gelah ersada ia, ersada arihna, sebab i bas kiniersadan arih e tentu jelas penandaina kerna Kristus. Apapun yang mereka lakukan, tujuannya adalah untuk memperkenalkan Kristus di dalam pelayanan yang mereka lakukan. Adi kita tujuannya melayani, bukan berarti doni enda perayakenta, tapi uga maka gelar Kristus ermulia i bas dahinta e. Enda me sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Selamat ngikuti perpulungen jabu-jabu man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Mari sidungi alu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ka kami dung merenungken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. Bahan enda erguna man kami gelah semakin dewasa kami kerina anak-anakNdu, semakin teguh kiniteken kami ras penandai kami pe kerna Kam semakin sempurna. Enda me pengarapen kami dingen pertoton si endesken kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.